He he he, koj twb tuaj lawm los? Ib ob peb qhov nploov, ob plaub qhov nploov. Hmo no ces kuj npaj tau ib zaj neeg dab neeg yog nyob rau yav thaum ub ntawd na. Yog thaum ntawd kuv txiv tseem nyob, kuv txiv muab piav rau kuv mloog yom, ces zaum no kuv yuav muab piav rau nej mloog na. Raws li kuv txiv hais ntawd mas ntshe nws yuav tsis yog dab neeg lawm na, ntshe yuav yog sab sij huam lawm xwb yom. Thaum kuv txiv tseem nyob, kuv txiv piav rau kuv hais tias, nyuam qhuav tsis ntev dhau los muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug, nkawd sib hlub heev. Tiam sis mas tus hluas nkauj los kuj nyob ib qho deb, tus hluas nraug los kuj nyob ib qho deb, ces ob tug txawm tuaj sib cuag tas li. Ob tug sib hlub heev lawm ces sib hlub li sib hlub ces tuaj sib cuag tas li xwb na. Ces muaj ib hnub ob tug mus ua teb, ua cas thaum ntawd twb yog thaum es tus hluas nraug hais tias tus hluas nraug yuav yuav tus hluas nkauj lawm no ntag lauj. Ntshe nws twb yog uas nyam no muaj dab poj ntxoog los yuj lawm hab los kuj tsis paub thiab na, yeej tsis rhiab ces thiaj yuav tham no na. Ces nkawd txawm mus teb ces tus hluas nraug ua qab, tus hluas nkauj ua ntej, ua cas tus hluas nraug saib tus hluas nkauj, ua cas tib pov thooj dub nciab ho tsis yog neeg li lawm lauj. Ob sab ko taw los dub dub ho nraub qaum los es rawv tus niag nees mas cuag li cab niag khib ua ntej xwb no na, khib khlauj khib khlauj khib khlauj ua ntej xwb no na. Ces tus hluas nraug txawm ceeb plhaw ua tig los dag, ob peb tso muag seb tus hluas nkauj nws kuj mus nws qhov qub li ntawd. Ces nws txawm maj ceev ceev caum tus hluas nkauj na. Caum tau tus hluas nkauj ces nws tias tsuag tsuag, wb mus tsuag tsuag, tsis tau luag lawm, yuav tsaus ntuj thiab tsis tau luag lawm. Ces nkawd txawm los tsev lawm. Nkawd nkauj nraug zoo zoo lawm, ces thaum ntawd dab tsho los hlob hlob cuag li na, dab tsho hlob hlob cuag li ces thaum ntawd twb muaj ib tug niag, ib pab niag khaus taw na, ib pab niag poj ntxoog ces twb coj ib tug niag txiv yawg tsov los looj koov tso nws tus hluas nkauj lawm na, ces nws tias nws yuav yuav no ces ob niag poj ntxoog ntawd twb kiam nws tias ob niag poj ntxoog ntawd yuav los pauv lawm no ces txog hmo xiab 15 ces tus hluas nraug teem li ntawd na, teem tias yuav mus yuav no tiam sis mas nws ho mus poob qab zog lawm. Nws los txog tsev nws sab laj rau niam thiab txiv no, ua cas txoj hmoo tsis muaj ces hauv lawv zos hauv txawm muaj ib tug me nyuam ab tub tau xiam lawm lauj, ces nws txawm tsis tau mus cuag nws tus hluas nkauj. Nws tus hluas nkauj kuj tos tos nws tias ua cas koj tsis tuaj cuag kuv li, es yog muaj dab tsi lawm los yog koj muaj tus tshiab lawm os, twb teem tseg tias hmo xiab 15 es koj yuav tuaj ntsib kuv no ne. Ces tus hluas nkauj txawm tos tos ua cas nyob nyob ib chim no pab niag poj ntxoog ntawd txawm coj lawv yawg los na. Lawv yawg los ces lawv yawg los txia ua nws tus hluas nraug, hais lus los kom thooj li, ho tus neeg los kom thooj li, txoj pub txawv ib qho li ces txawm txia tau mus nyob ntawm tog tsev na. Mus nyob ntawm tog tsev ces txawm hais tias, txawm hu hu nws tus hluas nkauj hais tias, puas tau tsaug zog, tsis tau tsaug zog no ces sawv los wb mus, hmo no twb yog hmo xiab 15 lawm, es sawv los wb, kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob. Ces tus hluas nkauj txawm zoo zoo siab na, txawm zoo zoo siab ces txawm sawv los, sawv los ces txawm nrog tus hluas nraug mus lawm lauj. Cas seb twb yog tus hluas nraug mog, ua cas es mus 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 tsis txawj txog tsev li. Ces tus hluas nkauj hais rau tus hluas nraug tias, ua cas tsis txawj txog nej lub tsev li, es nej lub tsev nyob deb ua luaj no. Ces tus hluas nraug ntawd txawm tias, Mas mam mus, yuav txog lawm thiab os no na. Hais twb nws qeeb tsuj tsawv li ntawd lawm xwb ntag lauj. Thaum ntawd na ces tus hluas nkauj txawm txias siab lawm lauj, txawm ua cas es txawv tag npaum, mus deb zuj zus deb zuj zus lawm lauj. Cas mus mus ib chim txog tom ib lub niag pas dej lauj. Ib lub niag pas dej ces nkawd txawm mus zaum hauv ces qais ib hlis nrig rau puag saum lub hli ho lub niag pas dej ces yeej ntsuab xiab ho pom cov niag hnub qub mas ntshai tsia hauv xwb na. Ces tus hluas nraug txawm sij suav cov hnub qub, ib lub, ob lub, peb lub, plaub lub no, txawm pheej suav li ntawd. Ces rov qab suav ib yam es nws xij muab cov pob zeb txawb rau hauv thiab na, ces nws xij ib lub, ob lub, peb lub, qog nploov no yom. Ib yam es nws txawb cov pob zeb hauv ces pheej nrov ploov no ces nws xij qog qog ntawd na. Cas tus hluas nkauj mas ua tib zoo ntsia no ntuj, twb tsis yog tus hluas nraug lawm ho tib rab niag dab tuag ho lwj kam thi ho ntsej muag mas nplaig mas hlau ib dos, pheej pliam pliaj ntus rau puag saum ntuj na, pliam pliaj ntus rau puag saum ntuj tiam sis mas pheej suav cov niag hnub qub, ib ob peb qog nploov no rau hauv thiab. Tus hluas nkauj ua cas es txaus ntshai tag npaum li. Es tus hluas nkauj txawm tias, Hej, koj nyob, kuv mus tso zis lawm na no. Ces tus hluas nraug dab no na ces nws txawm tias, Koj yuav mus qhov twg os no ces tus hluas nkauj tias, Kuv mus tso zis xwb, ib pliag kuv los lawm no ces tus hluas nraug dab tsis pub los na, tsis pub los li ces ua mus ua los ces nws txawm tias nws dim dim quav no ces txawm kom tso ntawm pas dej ntawd thiab no lauj, nws tsov tom ntawd na, ces txawm kom dim quav ces tso ntawm pas dej ntawd no ces txawm tsis kam tso ces nws pheej tias nws dim dim quav no ces niag dab ntawd tias, Yog li no mus tsw tsuag los lawm no ces nws txawm los lawm na, txawm los dhau ib niag qho tom ntej no ces dhia ceev li ceev los tsev xwb lauj, dhia nrog dhia nrog qas me tiab mas yaws tag puag pem, yaws tag rau puag pem plab ho ko taw mas hle tas ho siv ris mas hle tas ho dhia pov muab tsuab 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 tej plaub hau ntxhov tas, cuag niag poj ntxoog lawm xwb lauj. Ces dhia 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 los txog nram tsev no, niam txiv tau ib plhaw, niam txiv ua cas muaj niag poj ntxoog los txog hauv peb tsev hauv no na. Ces los txog ntawd ces mas saib zoo zoo no, ub, cas yog lawv tus me ntxhais los ntog tib niag es tsaus muag, thaum ntawd mas tsaus muag, ntog rau ntawd ces lawv mam li ua khawv koob rau, mam li cheb ntawv ua neeb kho rau ces ua ua khawv koob rau ces ib chim kuj zoo, zoo los ces nws mam piav li ntawd na, nws mam piav tias nws tus hluas nraug teem nws tuaj yuav tab sis ua cas nyob nyob no ua cas tsis pom tus hluas nraug tuaj li, xyov yog nws muaj nws dab tsi lawm es nws tsis tuaj los yog nws muaj tus tshiab es nws tsis tuaj lawm xwb. Cas txawm yog nws tus hluas nraug tuaj coj nws mus li ntawd es thiaj muaj tej teeb meem li ntawd no na. Ces nws txawm ntshai ntshai ces los ces lawv txawm ua neeb muab pauv npe tag ces ob hmos tom qab no ces tus hluas nraug tuaj lawm. Tus hluas nraug ua hauj lwm tiav tag ces twb dhau sij hawm lawm tiam sis mas niam thiab txiv tias xav yuav los mus coj los no ces tus hluas nraug txawm tuaj na. Txoj kev mas tuaj dhau ntawm lub niag pas dej niag dab tuag ntawd coj niag hluas nkauj los nyob pheej suav suav cov hnub qub ntawd. Ces tus hluas nraug tuaj ces ua cas tuaj txog sab tim no pheej hnov hais tias, Puas koj tso quav puas tau tag na? no thiab. Pheej hnov suav cov niag hnub qub na, pheej hnov ib ob peb plaub qog nploov yawg pab. Tus xwm zeej dab tsi pheej tuaj nyob tid li ne, suav dab tsi pheej qog nploov qog nploov tid ne no. Pheej tib txawj poj av rau hauv ploov no ces pliv pliag ntus saum ntuj xwb tiam sis mas lub niag qhov ncauj mas pheej ib ob peb plaub qog nploov no. ib pliag mas tsov tes neeg suav nws li cas thiab nws suav suav ib pliag mas tseem ob plaub tsib rau qaug nplooj no. Tus hluas nkauj, tus hluas nraug, tsis yog, thov txim na, tus hluas nraug yom, tus hluas nraug maj mam nyas nyas mus ces nws xav hlo tias ub cov laus tias yus pom dab yus khiav kom dhau, yog tias yus mus tsis dhau ces dab muab tau yus ntsuj no. Ces nws txawm maj mam nyas nyas mus txog ntawd ntug kev lub niag pas dej ntawd ua cas zaum tib tug niag lwj kam dhi ho pliv pliaj ntus saum ntuj xwb na, kam mas npau pliag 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 no tiam sis mas pheej suav ib ob peb qaug nplooj no ces tus hluas nraug txawm mus nthe tig suav, Tuj, koj tuaj dab tsi ntawm koj? Ces poob nrov plog pas dej xwb ces xyov tes neeg rau nws rooj teb twg ces tus hluas nraug dhia ceev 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 mus tom tus hluas nkauj tsev xwb na. Ntawd qhov ntawd rau tod mas tsis yog ze thiab yeej yog deb deb thiab, dhia txog siav qhi mus txog tom tus hluas nkauj tsev, khob qhov rooj los qheb tau qhov rooj nkag plho tsev txog siav qhi xwb. Tus hluas nkauj hais tias ua cas na, nws mam piav tias nws tuaj txog pem kev pom ib niag zoo li ntawd nyob pem kev pem no ces tus hluas nkauj mas ub, niag tsov tom dag no, niag dab nws ntshe tseem nyob pem ho. Tus hluas nkauj mam piav piav rau tus hluas nraug thiab ces mam li ua neeb kho tus hluas nraug, khi cia khaub hlab liab khaub hlab ntsuab rau tus hluas nraug, ces tus hluas nraug kuj zoo lawm thiab. Ces tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug nkawd mam li sib yuav lawm na, ces nkawd mam li los ua lub neej nyob, ces mam tsim muaj peb tej me tub me nyuam tom qab no. Ces lawv thiaj li paub hais tias yog muaj nkawd es thiaj li muaj peb thiab yom. Ces txoj me neej neeg ces txoj me dab neeg ces los xaus li no lawm xwb. Thov zam txim ntau thiab, tham tau nej ua tab ua tau los nej lam noog thiab yom. Yog tias noog tau zoo thiab no ces muaj tej txoj neej neeg uas nej xav muab piav, nej ho tsis paub piav no los kuj xa tuaj rau kuv piav tsis ua cas na. Ces ho mus txhawb nqa rau kuv thiab yom. Muaj lus ua tsaug ntau, tuaj tham ib leeg hauv tsev es no xwb mas kuj txaus ntshai tsawv thiab, lub niag tsev es los qheb ib niag qho thiab mas ntshai tsam yus tham tham es cia xauj tib tug niag qhov muag liab pliv liab pliv liab pliv ntawd tsis tau luag rhiab ib ce kawg li na. Yog tias nej hlub thiab no ces kuj pab mus txhawb nqa kuv thiab yom. Muaj lus ua tsaug ntau.